Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрим барыгытын бүгүҥҥү дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу бэйэм кыракый дьарыгым туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу маннык быһан оҥоһуулары оҥоробун бу Окно Победы түннүккэ ыйаабыт ойууну. Маннык Уонна бу бачыым Мааттаҕа салфетканан боростуой кыра оҥоһук. Манна бу хаамыы туруу диэн куолу күрэхтэһиитигэр Раиса Ивановна Унарова көрдөһүүтүнэн маннык быһыы оҕонньор оҥорбутум. Уонна баар Саҥа дьылы уксуна киэргэтэри сөбүлүүбүн диэххэ сөп, барыта ойуун үксэ Саҥа дьыл, дьиэ иһинээҕилэр. Үгүс ойууларбын балтылар, ыыталаабытым Бу кыайыы 75 сылынан быйыл бу туохха олбуортарыгар киирээри уруһуйдаатым, трафареттааммын түһэрэммин Уонна быйыл кыыһым оҕоло үһүс оҕотун оҕоломмутугар бырааһынньыкка диэммин бу маннык быйыл оҥоһук оҥорбутум. Бу тугунан фанеранан быһыы оҥоһук бу бүтүн сылыгар аан үрдүгэр ыйанан турбута. Манан кэпсээтэххэ улаанна арба бу бу дьоннор бары туох курдук көрөллөр, боробулуоха курдук көрөллөр. Дьиҥинэн бу сакалаат суутун эрийэммин, бу быыһыгар оҕуруо кыбытаммын, бу муос маннык былыргы снежинкалаабытым онтукам ити көстүбэт диэммин кумааҕынан сырдатан көрдөрөөрүм. Сирдэтии диэҕэ диэни биэспит Бутун бу снежинка кырыыллыбыт снежинкаларым тураллар. Папье-маше бу маннык дьээгэ баба сирэйдэрин оҥоробун. Маны урут тиэстэ тиэстэнэн сирэй оҥорон бараммын ол үрдүгэр оҥорор этим. Бурдугуна. Өн кэнники буоллаҕына бадараанынан ити суохтааммын оҥоробун. Быһыытын оҥорорго. Манна быйыл оскуолаҕа бэһиэ буолан инник сирэй оҥороммут ситимнэбит. Оҕолорго дьэ маннык саҥа дьылынан быйыл бу мастер-класс оскуолаҕа үлэһиттэргэ, төрөппүттэргэ оҕолорго диэн темаҕа ыыппытым. Маннык дьиэм таһыгар Саҥа дьылбын киэргэтэрбэр бу улахан снежинкалары оҥортуубун кумааҕыны. Бу буоллаҕына олбуорум таһын маннык киэргэппитим чооччу сылыгар. Бу дьиэм олбуорун иһигэр снеговиктары оҥортообутум. Маннык оҥоробун. Олбуорум таһын бурдук оһуордаан эмиэ кырыйтаран маанна кырааскалаабытым. Так, бу Володя тугу э бу чааскы улахан саҥа чааскы ыһылыгар эмиэ. Ону бу бааннар атыылаһан тохтуубут, оҥо киэргэтэбит. Бөтүүгүм бу турар. Уоллаана бу оһуор эмиэ тугунан кырыллыбыта. Фанеранан. Маны бэйэм уруһуйдаан илдьэ быстарабын. Так, бурдук эмиэ киэргэл бу оҕолорго бырааһынньык аайы туох оҥорон киэргэтии оҥоробун. Таллаах Бу маннык эмиэ ити киэргэтиилэр Саҥа дьылга. Бу сорох ойууларым балтыбар барбыттара. Бу олбуор таһын кылааһынан 30 сылбытыгар выпустар диэн темаҕа оҥорбуппут, киэргэппиппит. Мин олбуорум таһын. Бу буоллаҕына маннык снежин тугунан боростуой бу кэмпиэт суутун бүк тутаммын бурдук бэйэ-бэйэтигэр килиэйэ суох оҥоһуллар тугу сыапачка оҥоробун. Бу манан арааһынай устуора да буолар. Мин онно түннүктэн сүбэтэ устуора оҥорон туруорбутум хаһан эрэ. Аны төкүнүк туох диэннэр тимир курдук көрөллөр этэ эмиэ дьэ барыта оннук көстөр быһыылаах диэбиттэр ылыр. Так онно бу тугунан оҥоһук Снежинка үксүн тугу кырыйыытыгар туох көрдөрүөхпүн баҕарабын кыратык. Манна буллаҕына кинилэр кумааҕы бүк тутуутун саамай ыарырҕаталлар этэ. Ону маннык аат киирини бу аҥаардаабытым. Маннык туоххуна квадрат гына туттум. Оннук бүк тутан бараммын өссө бу матыкайбын бурдук үс гына аҥаардаан тутаммын маннык оҥоробун. Сөп уонна онно бурдук оһуор кырыйам ээ уруһуйдааммын арааһынайдаан ким хайдах фантазиялааҕына бу манна кырыйаммын холобура Бу кыргыттарым урут эмиэ оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхтэринэ Лена Николаевна учууталлыы сырыттаҕына роталаахпар эмиэ маастар-кылаас көрдөрө сылдьыбытым. Онно ол эмиэ араанай маскараат сирэйдэрэ, чулуга коза игин сирэйэ. Онтукайым билигин уже суохтар буоллаа дии ол оҕолорум бэйэлэрэ туспа олорбут улаатан барбыттара ыраатта. Онно да иһин биир бу тугум хаалбат олох саҥа дьылбын көтүппэккэбин олох киэргэтэбин. Оҕолорго иһибин. Бу маннык курдук көстүү. Бу түргэнник быһыллар күүтүөм. Оттон бу мантыкайбын буллаана бу кэмпиэт суутун хакалаас суута бу. Маны бүк туттум, бурдук иккистээн, үһүстээн туттум. Уонна мал туохтаах өттүнэн маннык кырыйаммын. Итинник гына бурдук. Быһыылаахмын кырыйабын. Оттон урут маамам үөрэппитэ. Дьиҥинэн кини эмиэ Үс муннук игин гына кырыйатталыыр этэ. Кини эмиэ оскуола үлэһитэ Розалия Григорьевна Дмитриевна диэн бары билэргит буолуо. Маннык гынан бараммын бу туга суох. Манна килиэй да үөдэн да наадата суох диэтэ. Бу да киһигэр ылан уган салҕаан иһэр. Бүттэ уонна салҕанан төһө баҕарар уһун гына оҥорбут Айаҕас баҕарбатына. Уонна бу маннык кыра туох сибэккилэринэн тугу барытын киһи киэргэтиэн сөп ини. Бу маннык ылларна бурдук салфетка ыллыбыт. Боростуой салфетканы ыллыбыт. Бүк туттубут. Уонна бурдук өттүбүт тутаммын сытынык гына кырыйабыт. Сытынык сыһыаны ылар гына кырыйабыт. Бу инньэ түргэн гынан тэһэн баҕарар оҥоһугу инньэ улахан кыра гына сөп буо. Уонна ортотун бурдук истиэпилэрдиибит. Ровно ортотун булан бараммыт килиэстиир сиэплэринэн бурдук туттарабыт. Уонна бурдук килиэстии туттардыбыт. Уонна мантыкытаабытын булана бурдук кумалаан иһэр. Аҕыйахтыы тугунан ылалаҕыт. Кумаланан бурдук кумахтаан иһэр. Оччоҕуна ол курдук уһулуннаҕына оҕоҕутун иҥэн түргэн сиэтигэр былдьата эрэ наада буолара буолуону көрөр сиэтигэр. Манна банны хордуонунан арааһынай быһыылааҥҥыт ону-маны барытын оҥоруохха сөп первай маайга биир диэн сиэтирэни улахан гына хордуоҥҥа оҥорон баран мукулубура. Антыкайбын былдьатыстахпытына бу антыкайбы бурдук курдук килэстии буолар. Баарааһынай үүннэҕинэ. Күндү дьиэҕэ олорооччу эдэр ийэлэр, хаһаайкалар маннык иллэҥ кэмҥитигэр маннык туһалаах тугун дьарыгынан дьарыктанаҥҥыт, бэйэҕитигэр кэрэ көстүүтэ бэлэхтэнин, оҕолоргутун Өссө төгүл барыгытын дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэгим олохтоохторо эһигини кэлэн иһэр дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын бу иллэҥ кэммэр тугу дьарыктанарбын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Мин бу иллэҥ кэммэр мэллээх иһиттэри оҥорорбун сөбүлүүбүн. Бу туох былыргыттан кэлбит маллаах иһит манна иистэнэр дьон малларын, хаптарын, инньэлэрин угуохтарын сөп. Уонна бу аныгытытан өссө улахан гына оҥордум, бу маннык тугу сүктэр кыыска бэлэх оҥороллор. Ийэлэр ийэ кыннылара эҥин биэрэллэр эбит. Хакаска. Эт. Маллаах иһити буоллаҕына биһиги картонунан оҥоробут, маннык картонунан. Бу буоллаҕына чараас картон буолар, арыый да халыҥынан ордук. Аны барытын килиэйдээн оҥоробут. Киһи килиэйбитигэр буоллаҕына маннык титановай килиэйи туттабыт. Уонна бу түгэҕэр былаана билигин ханна баҕар маҕаһыыҥҥа баар дьааһык дьааһык буолар. Уонна бу туохтарга мин тесьманан туттарбын сөбүлүүбүн. Элбэх тесьмалары атылаһаммын маннык барытын маннык килиэйдээн оҥоробун. Маннык килиэйдиибин. Уонна билиҥҥи туохха туох барыта баар. Маннык ыстразалаах кошаҕа килиэйдэммит туохтар бааллар. Манныгынан оҥоробут. Онно иҥэн араас декоративнай дьүһүннээх бэйэҥ дьүһүннэрин дьүөрэлээҥҥин оҥороҕун. Холобура бу курдук. Бу бастыҥ оҥоһум. Бу буоллаҕына уже тохтообут, хаҥардатыллыбыт. Бу ситэ илик, онно ойууланыахтаах. Бу маннык тууйас курдук оҥоруохха сөп. Бу төгүрүк тууйас курдук уонна билиҥҥи туохха тугу оҥоруохха сөп эбит. Бэргэһэ оҥоруохха сөп эбит улахан гына. Төһө баҕара. Бу эко-кожанан туттабын. Иһэ-таһа барыта эко-кожа буолар. Эко-кожаны сыбаан оҥоробун. Оччоҕуна бөҕө буолар килиэйэ хаттаҕына маймарыннаабат бөҕө буолар. Дьэ, болҕомтоҕо тиийэн баһыыбалар. Ийэбит сирдээҕи аанньалбыт Күн сирин көрдөрбүт киһибит Туохха да тэҥнэммэт күндүгүн Ылбаҕай ырыаҕа ыллыыбыт Дьиэ кэргэн төлкөбүт түстэммит Дьол быатын ыйаабыт бикпит Дьиэ кэргэн иһирэх эйгэбит, эйгэбит Тапталга бигэммит уйабыт Дьиэ кэргэн иһирэх эйгэбит, эйгэбит Тапталга бигэммит уйабыт.